Nkauj Ntsuag lub neej ntu ob. Thaum uas Nkauj Ntsuag txiv tau tso Nkauj Ntsuag lawv nyob ua ntsuag, lawv tau los nyob nrog cov kwv tij rau tom lub zos Nab Laub. Thaum ntawd txoj kev txom nyem uas yog kauj ruam thib ob tab tom nkag los rau Nkauj Ntsuag, yam uas Nkauj Ntsuag twb tsis paub txog dab tsi li. Lawv lub neej uas tsis muaj txiv ces yuav raug luag ntxub, raug luag cem, raug luag thuam, yuav raug luag saib tsis taus, yuav ntshaw luag noj ntshaw luag hnav, yuav raug teb raug chaw hais yus, yuav raug luag tej tsim. Es nej ne, nej puas zoo li kuv thiab? Yog leej twg tau ua ntsuag ib yam li kuv, txawm kuv hais me me xwb los yeej yuav nkag siab zoo. Thaum ntawd kuv niam coj peb los mus yuav tus txiv ntxawm ntawd, tag nrho peb tsev neeg ces yog muaj pog thiab muaj yawg nrog rau peb tug kwv, ib tug muaj thaj tsam li xya yim lub xyoo ntawd, ho ib tug ces yog tus 14 15 xyoo, ib tug ces yog tus 20 xyoo, thiab muaj ib tug tub uas yog tus phauj yug muaj thaj tsam li 12 13 lub xyoo los nrog lawv nyob thiab. Ces muaj kuv txiv tshiab thiab niam loj nkawd nrog rau plaub tug me nyuam ntxiv rau kuv niam peb, peb muaj peb nus muag ntxiv rau kuv niam, ces peb kuj yog muaj coob kawg nkaus li. Muab xav tag nrho los mus ces peb muaj 16 leej nyob ua ib tse. Lawv tsuas hnov luag hais txog peb Hmoob txheej thaum ub hais tias kev muaj niam hlob niam yau nrog rau niam pog txiv yawg, tej me kwv coob coob nyob ua ib tse, es ua nplej los ib txhab, noj mov los ib tsus, kev noj kev haus los sib sib khib, tsis xav muaj leej twg ua. Es ua mov los yeej tsis txaus noj, ua nplej los tsis txaus noj tawm xyoo. Ces peb ces zoo ib yam li ntawd thiab. Ces thaum no peb mus nrog txiv tshiab nyob los kuv kuj tseem kawm ntawv thiab. Xyoo no ces kuv twb kawm nyob rau hoob peb lawm. Ho txiv tshiab thiab niam loj nkawd kuj muaj ob tug me nyuam mus kawm ntawv lawm thiab, ib tug ntxhais yau kuv tsis deb nrog rau ib tug tub. Ho ntawm kuv ob tug nus yau ces kuj tseem me me tsis tau mus kawm ntawv. Thaum no ces kuv niam mus yuav tus txiv ntxawm ntawd. Kuv niam kuj kom peb cov nus muag muab tus txiv ntxawm ntawd hu ua txiv no. Tab sis ua ntej yus yuav muab ib tug twg los hu yus txiv no, yeej tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Yus yeej xav ob peb hnub thiaj mam tsa tau lub ncauj lo lus hu ua txiv. Kuv nco tau hais tias muaj ib hnub thaum tav su kuv niam ua tau su tiav, ces kuv niam hais tias kom kuv mus tsa tus txiv ntxawm ntawd los noj mov. Thaum kuv mus txog ces peb txiv tshiab ntawd kuj pw rau ntawm lub txaj qhua tab sis nws kuj tsis tsaug zog. Ces kuv txawm hu nws hais tias, Txiv, es kuv niam hais tias kom pais noj mov no. Tab sis nws kuj tsis teb kuv. Ces kuv rov qab hu dua ib lwm ntxiv los nws kuj tsis teb kuv thiab. Ces ua rau kuv txaj txaj muag tas zog. Ces kuv txawm muab nws hu ua txiv ntxawm tab sis yog hu nws lub npe nrog. Ces thaum ntawd nws thiaj li sawv los mus lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los kuv txaj muag muab nws hu ua txiv no, ces kuv txawm muab nws hu ua txiv ntxawm tab sis hu nws lub npe nrog raws li peb hlob lawv cov me nyuam hu lawm xwb. Thaum ntawd kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog kuv hu nws es nws tsis hnov los yog dab tsi li, kuv tsis paub thiab. Ho ntawm kuv ob tug nus yau ces tus yau kuv, nws kuj loj thiab paub tab zog lawm, nws kuj hu raws li kuv hu thiab. Ho ib tug yog tus tub ntxawg, nws kuj tsis tau paub tab dab tsi, nws pom lawv muab hu ua txiv no ces nws hu thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd nws pom leej twg yog hais tias lawv muab lawv txiv hu ua txiv no, ces nws kuj hu ib yam lawv hu thiab, hu rau txhua txhua leej li. Peb tus hlob los nws yeej muab hu ua txiv, ho peb tus txiv ntxawm tshiab ntawd los nws yeej muab hu ua txiv thiab. Lawv, kuv mas hlub kuv tus nus ntxawg tshaj plaws li os. Ib sim neej nws yug tau los nws yeej tsis tau pom dua txiv lub ntsej muag hais tias zoo li cas. Ntawm kuv thiab kuv tus nus yau ces tseem tau txiv txoj kev hlub me ntsis, ho kuv tus nus ntxawg yug tau los yeej tsis tau txais txiv txoj kev hlub. Nws loj tuaj, nws pom luag muab luag txiv hu ua txiv no ces nws niam hu thiab. Nws niam hu rau tus ub tus no es xyov luag tej xav li cas rau nws li. Lawv, muaj ntau zaus kuv pom lawv txiv yuav tsheb yuav khoom ua si los mus rau lawv tej me nyuam. Es thaum no kuv tus me nyuam nus ntxawg ntawd nws mus pom, mas nws nim zoo zoo siab thiab nws nim xav xav nrog lawv ua si, es nws nim xav zoj mus nrog lawv ua si. Los lawv nim hais rau nws hais tias, tej no peb txiv yuav rau peb xwb, peb tsis pub koj ua si, es koj kav tsij khiav. Es kuv tus me nyuam nus ntawd nws me me, nws tseem tsis tau paub dab tsi es nws nim los nyob de tes nrho nrho. Kuv pom ua rau kuv hlub nws tsis txawj tag, es kuv nim xav zoj hais tias yog peb txiv tseem nyob ces peb txiv yeej yuav rau nws thiab. Es ua cas nws nim ntshaw lawv ua luaj li. Kuv pom kuv nim hlub nws tsis txawj tag li os. Nws ntshaw ntshaw lawv tas zog ces nws nim mus khaws tog khaub tog tsuag coj los mus ua tsheb tsav ua si, es nws nim xav xav nrog lawv ua si los lawv tsis pub, ces nws kuj nqa coj mus ua si nyob ze ze rau ntawm lawv thiab. Muaj qee thaum nws hnov lawv hu lawv txiv ua txiv no, ces nws kuj mus hu thiab, tab sis lawv nim hais rau nws hais tias, tus no ces tsis yog koj txiv, es tus no yog peb txiv xwb. Lawv hais li ntawd rau nws ntau ntau zaus tas zog, ces nws kuj los nug kuv hais tias ua li peb txiv mus qhov twg lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias peb txiv ces yog tus ntawd xwb. Nws rov qab hais tias lawv twb hais tias tsis yog nws txiv, es yog lawv txiv xwb no. Kuv kuj dag rau nws hais tias tus ntawd yog peb sawv daws txiv os no rau nws xwb. Tam sim no peb los nrog niam loj thiab txiv tshiab nkawd nyob. Peb tus niam loj ces nws yog ib tug neeg tsis tshua nyiam tham lus ntau nrog leej twg. Hais txog kev noj kev haus los nws kuj txib yus ua qee thaum thiab. Hais txog ntawm pog thiab yawg nkawd ces peb cov me nyuam xeeb ntxwv coob coob tas zog, ces xyov yog nkawd hlub yus los yog tsis hlub yus kuj tsis paub, tab sis lawv kuj tsis quav ntsej yus li. Hais txog ntawm peb txiv tshiab ces txij thaum yuav kuv niam, nws kuj tsis hais ib lo lus dab tsi rau peb cov me nyuam li. Xyov yog nws nyiam peb los yog tsis nyiam, los yog nws hlub los tsis hlub, peb yeej tsis paub li. Nws tsuas yog nrog kuv niam tham lus xwb. Hauv lub vaj lub tsev muaj kuv thiab niam loj tus ntxhais yau kuv ntawd, wb ob leeg yog ob tug uas sawv daws txib pab ua noj ua haus, pub qaib pub npua, thiab tau cheb vaj cheb tsev ntxuav tais diav tej ntawd. Hais txog ntawm ua zaub ua mov noj ces wb kuj tseem tsis tau txawj ua thiab. Kuv tseem nco ntawm niam loj muaj ib zaug niam loj los qhia kuv ua mov. Thaum ntawd yog thawj thawj zaug hauv kuv lub neej uas kuv tau ua mov. Peb ua cov mov yog cov mov ncu. Niam loj kuj yog ib tug uas qhia kuv ua cov mov ntawd. Kuv kuj ua thawj thawj zaug xwb tab sis kuj ua siav tau los rau peb noj lawm thiab. Ces txij thaum ntawd los kuv thiaj li txawj ua mov los lawm. Ntawm lub neej ua niam hlob niam yau, Thaum ntawd kuv kuj tsis paub thiab, tab sis yog hais tias hmo twg peb txiv tshiab nrog niam loj pw, ces tag kis ntawd niam loj sawv los mus ua tshais noj. Ho hmo twg nrog kuv niam pw, ces tag kis ntawd kuv niam yuav tsum sawv los mus ua tshais noj. Peb tsev neeg coob coob ces peb ua mov rau lub tsuj loj loj tas zog. Thaum ntawd kuv tseem nco tau hais tias yog hmo twg yog kuv niam hmo, es kuv niam ua teb los sab sab, ces kuv niam tsa kuv sawv los mus ua tshais noj. Kuv sawv tau los kuv los mus rauv taws, ces kuv muab lub tseeb kaub ntxuav rau hauv, thiab ntxuav lub tsu txawb rau hauv ua ntej. Ces kuv mam zawv ib qho txhuv zuj zus tso rau hauv lub tsu. Zawv li ntawd tag ces yog hais tias mov tuaj tuaj es yuav muab los nphau mov npoj no ces kuv twb tsaws tsis tau. Kuv rov qab mus tsa kuv niam, kuv niam mam li sawv los mus tsaws lub tsu nphau cov mov rau kuv npoj dua. Ua li ntawd txhua txhua zaus xwb. Thaum lub caij ntawd tab tom txog lub caij hlais nplej thiab. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv tshiab nrog rau ib tug kwv tsis kawm ntawv, thiab peb tus niam loj lawv thiaj li mus hlais nplej lawm, tso peb cov me nyuam nrog pog thiab yawg lawv nyob hauv tsev. Ntawd kuv niam lawv yuav mus ces kuv niam los hais rau kuv hais tias kom kuv nyob, es kom kuv ua zaub ua mov rau pog thiab yawg thiab cov yau noj. Kuv niam lawv yuav mus, tej zaum hlais nplej tag lawv mam rov qab los tsev. Thaum ntawd yog thawj thawj zaug uas kuv yuav tau los mus ua noj ua haus, ua rau kuv ntshai heev, thiab kuv nco nco kuv niam tas zog li. Thaum hnub uas kuv niam lawv sawv kev mus kiag lawm, ua rau kuv lub siab quaj dhi xwb. Kuv tsis xav nyob li. Ntawm kuv ob tug yau los kuv niam muab coj mus thiab, ua rau kuv nco nco kuv niam lawv tas zog. Lam nyob tib tug ntsuag ntsuag no cia, lub siab xav xav mus tas zog los, vim hais tias kuv tseem yuav tau nyob kawm ntawv, thiab yuav tau ua zaub ua mov rau pog thiab yawg thiab niam loj ob tug me nyuam noj thiab. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau nyob, es kuv niam coj kuv ob tug kwv yau lawv mus tag lawm, ua rau kuv kho kho siab tas zog. Hnub ntawd ces kuv mus kawm kawm ntawv ib hnub los txog, kuv los mus da dej tag nrho, ces kuv los mus ua mov. Ua mov rau hauv ces kuv tseem nco hais tias peb niam loj lawv kuj ua tau ib co ntsuag. Lawv muab cov ntsuag coj los mus rau hauv cov hnab yas ces muab khi dai cia ib nqaj ib nqaj li ntawd. Ces tsis muaj dab tsi noj ces mus hlais ib pob coj los mus hau, hau tau ces muab ntshis kib noj xwb. Ces peb ua li ntawd noj tag nrho lub caij uas tab tom yuav mus pw. Thaum ntawd yus mus pw ib leeg ua rau yus nco nco kuv niam thiab kuv ob tug nus nkawd kawg li. Thaum ntawd yog thawj thawj zaug uas kuv niam peb cov niam tub tau sib ncaim thiab sib nrug, ua rau kuv nco nco kuv niam tas zog. Lawv twb mus tau plaub tsib hnub lawm, tab sis kuv mloog mas ntev tshaj plaws li. Txhua txhua hmo kuv pw, kuv yeej tsis tau luag li, kuv ntshai ntshai tas zog. Kuv tos tos kuv niam lawv tas zog. Txhua txhua hnub kuv mus kawm ntawv, ces kuv yeej xav hais tias xav kom kuv los txog tsev es twb pom kuv niam thiab ob tug yau nkawd lawv twb los tsev lawm. Kuv yeej xav li ntawd tas li xwb. Tsis los txog thaum twg yeej tsis pom lawv los li, vim hais tias peb txiv tshiab lawv ua teb no ntau thiab ces mus hlais nplej lawm, mus hlais tsheej tog hli thiaj li mam tag. Thaum lub sij hawm ntawd kuv nco hais tias kuv niam lawv mas mus ntev tshaj plaws li, ua rau kuv nyob zoo ib yam ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv li, nyob tau ntsuag ntsuag no xwb. Kuv niam niaj hnub ntsia xub ke ntsoov seb puas pom kuv niam lawv los. Kuv tos thiab tos hnub thiab hnub zoo li ntawd. Suav hnub uas kuv niam thiab txiv tshiab lawv mus ces twb yuav ze 20 hnub lawm. Ua rau kuv nco nco kuv niam li, kuv xav hais tias twb ntev tag npaum no es thaum twg lawv mam los ne. Thaum ntawd kuj txawm pom ib co Hmoob ua teb nyob rau sab tid thiab, lawv kuj los zom zaws thiab thooj nplej los zom zaws lawm. Ua rau kuv nco nco kuv niam heev ces kuv khiav khiav mus nug lawv hais tias, es nej los xwb kuv niam lawv puas tau los thiab? Cov Hmoob ntawd kuj teb kuv hais tias, koj niam lawv tag kis xwb lawv twb los lawm os, lawv twb ntaus nplej tag lawm. Kuv hnov dheev no xwb ua rau kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv rov qab los tsev, nyob rau hmo ntawd kuv pw, kuv yeej tsis tsaug zog li. Kuv laj laj tos kom kaj ntug mus rau tag kis hnub tshiab, es kuv rov qab tau pom kuv niam thiab kuv ob tug noob nkawd. Kuv pw hmo ntawd ntev tshaj plaws rau kuv li. Kuv tos tos kuv niam ces kuv pw los kuv yeej ua npau suav hais tias kuv niam thiab lawv twb los lawm. Ua cas thaum kuv tsim los xwb twb pom pom kev nraum zoov lawm. Kuv mam sawv los mus ua tshais noj, ces hnub ntawd kuv lub siab mas yeej ua tig tig toog toog thiab xav xav pom kuv niam thiab kuv ob tug yau nkawd. Ces hnub ntawd kuv niam los cheb qab vaj tsib taug du lug, los tu me lauj kaub tais diav huv si cia, los npaj tsuag tsuag ces kuv rov qab mus kawm ntawv dua. Nyob rau hnub ntawd ua rau kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv lam mus kawm ntawv xwb los kuv lub siab yeej xav ntsoov kuv niam lawm, hais tias thaum twg es kuv niam lawv mam los txog ne. Hnub ntawd ces kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv mus kawm ntawv mas kuv laj laj tos kom lawb ntawv li. Txog lub sij hawm uas lawb ntawv ces kuv cav ceev rov qab los mus rau tom peb lub tsev, ua cas kuv saib zoj pom ib pawg nplej dawb paug ntawd, thiab pom kuv niam nrog rau kuv ob tug nus lawv twb los tsev lawm. Ua rau kuv cav ceev mus khawm nkaus kuv tus nus ntxawg ntawd, kuv muab nqa kiag. Thaum ntawd yus me nyuam yaus xwb, ua rau yus rov qab pom yus niam yus cov nus, ces ua rau kuv lub kua muag teev yees xwb, zoo siab dhau lawm. No ces kuj tab tom txog lub caij yuav noj peb caug thiab. Ua cas nim pom luaj tej muaj niam muaj txiv es coj lawv cov me tub me nyuam coj mus yuav khaub ncaws zom zaws. Thaum no ces kuv los hais kuv niam hais tias, Niam, twb yuav txog peb caug thiab es cas txiv neb tsis coj peb mus yuav khaub ncaws? Kuv niam hais rau kuv tias, Me ntxhais, koj txiv tseem mus kaw ntoo lawm, es cia kuv mam li hu mus thov dab laug tim ub seb dab laug puas muaj ib qho nyiaj coj los mus yuav khaub ncaws rau nej os. Thaum no kuv niam thiaj li hu xov tooj mus rau kuv niam tus nus uas yog peb tus dab laug nyob rau sab ntuj tim ub. Dab laug thiaj li muab tau ib qho nyiaj los rau kuv niam peb yuav khaub ncaws hnav. Kuv yeej tseem nco ntsoov dab laug lub txiaj ntsim txog niaj hnub nim no. Yog hais tias peb tsis muaj tus dab laug ntawd ces ntshe xyov peb lub neej yuav zoo li cas thiab. Peb tus dab laug ntawd hlub hlub kuv niam peb tas zog, ces nws muaj ntau muaj me los nws yeej qee ntsia los mus rau kuv niam peb siv nyob rau lub sij hawm thaum ntawd thiab. Thaum no peb muab lub peb caug ntawd noj twb tsis tau xaus, ces twb muaj ib txhia pais luaj teb zom zaws lawm. Ces nyob rau xyoo no los tej zaum peb cov nplej yuav tsis txaus peb noj dhau xyoo thiab. Ces kuv txiv tshiab thiaj li rov qab mus cuaj ib daim teb kom ntau ntau tshaj daim qub no. Kuv txiv tshiab thiaj coj kuv niam thiab kuv ob tug nus yau nrog rau kuv txiv tshiab nkawd tus kwv lawv mus luaj teb dua. Thaum uas lawv mus txog tim teb ces kuv txiv tshiab rov qab mus kaw ntoo lawm, tseg kuv niam thiab tus kwv yau thiab kuv ob tug nus lawv ua teb xwb. Nyob rau xyoo no peb tus niam loj kuj tsis mus ua teb lawm, nyob hauv tsev xwb. Xyoo no ces kuv kuj tsis paub thiab, ua cas peb txiv tshiab mus pib daim teb dav dav tas zog rau kuv niam thiab tus kwv uas muaj 15 16 xyoo ntawd nkawd ob leeg ua. Ho cia peb tus niam loj los nyob hauv tsev lawm, ces txiv tshiab niaj hnub mus kaw ntoo tsis los pab nkawd ua thiab. Ces thaum no los kuv niam tseem tab tom pib muaj ib qho me nyuam rau hauv plab thiab, ces ua rau kuv niam sab sab tas zog li. Thaum no kuv niam khwv khwv ces pom kuv niam los pliag puav hauv tsev los mus yuav ntsev peeb nuaj rov qab mus noj tim teb. Ces pom kuv niam yuag yuag tas zog tsis zoo li qub lawm. Kuv niam ces xyoo no yeej mus nyob rawv tim daim teb, yeej tsis los nyob nrog kuv hauv tsev lawm. Thaum no kuv tseem niaj hnub mus kawm ntawv li qub, tab sis kuv kuj loj zog kuj kawm hoob siab zog tuaj lawm. Xyoo no kuv kuj yog kawm ntawv nyob rau hoob plaub lawm. Kuv niam thiab tus kwv nkawd ces nyob rawv tim teb xwb, twb tsis tau los tim tsev no. Kuv tsuas pom hais tias txiv tshiab mus kaw ntoo coj los muag tau nyiaj ces muab rau peb tus niam loj. Ua li ntawd txhua txhua zaus xwb. Xyov kuv niam nyob tim teb es kuv niam puas tau nyiaj thiab. Muaj tej thaum kuv niam los txog tsev ces nws hais rau kuv niam hais tias lub tshuab puas lawm, es kom kuv niam muab nyiaj nws yuav pais kho tshuab. Rau qhov hais tias kuv niam li, kuv niam muaj kuv niam tus dab laug hlub hlub kuv niam, es yog hais tias thaum twg tsis muaj nyiaj siv lawm, ces kuv niam kuj ho hais mus rau dab laug, dab laug kuj ho muab tau ib qho los rau kuv niam peb siv, tab sis kuv niam txhua txhua ces kuv niam yeej muab khaws zoo cia xwb. Ces peb tus txiv tshiab nws paub li ntawd ces tsis hais tias yus yuav roj mus kaw ntoo los yog tshuab puas, nws yeej los taij ntawm kuv niam xwb. Muaj ib zaug kuv nco tau hais tias muaj ib hnub txiv tshiab los taij nyiaj ntawm kuv niam mus kho txiv tshiab lub tshuab. Ces kuv niam thiaj tau nug txiv tshiab hais tias, ua li koj twb kaw ntoo tag npaum no es ho tsis tau nyiaj thiab los cas? Txiv tshiab teb rau kuv niam hais tias, tej niag nyiaj ntawd twb tsis txaus rov qab muab yuav roj coj mus kaw ntoo, twb muab yuav roj coj mus kaw ntoo yuav coj los ua vaj ua tsev thiaj li tau nyob. Hais li ntawd rau kuv niam xwb. Lawv ib tug me nyuam ntsuag li yus no xwb, twb tsis yog luag yug es mus nrog luag nyob, es cas nim yuav tu tu yus lub siab tag npaum li. Es qhov kuv nrog lawv nyob no muaj qhov phem muaj qhov tsis zoo los kuv yuav tsis thov muab coj los hais rau hauv no nawb. Es tej zaum nej ib txhia ua me nyuam ntsuag li kuv no, es nej mus nrog lawv nyob tej zaum nej yuav paub qhov ntawm no lawm thiab. Thaum ntawd ces kuv niam ua ua teb, kuv niam yuag yuag tas zog. Lub sij hawm ntawd tab tom txog lub caij uas kuv phav ntawv lawm thiab. Ces kuv thiaj li nrog ib co Hmoob lawv mus tim kuv niam lawv daim teb. Kuv mus txog kuv mus saib ua cas kuv niam yuag yuag tas zog khwv khwv, dub dub tawv tas zog li, ua rau kuv hlub hlub kuv niam tas zog thiab. Peb ua teb nyob rau daim teb ntawd kuj yog tsis muaj dab tsi noj, tab sis peb tus txiv ntxawm uas yog txiv tshiab nkawd tus kwv no, nws kuj yog ib tug neeg nquag nquag nrhiav qav nrhiav ntses kawg nkaus li, thiab nws hlub hlub peb cov nus muag tas zog. Kuv tseem nco tau hais tias thaum peb mus nyob rau daim teb tid, txhua txhua hmo thaum noj hmo tag nrho, ces nws npaj ib rab riam thiab nqa ib lub teeb, thiab nws nqa ib lub lauj kaub kem hwj, ces nws mus rau nram hav dej, nws mus tua ntses li ntawd. Es txhua txhua hnub ces peb yeej tau nqaij ntses tau qav noj ua teb. Nyob rau ib hmo, hmo ntawd yog hmo uas kuv nco tau zoo tshaj plaws. Thaum ntawd peb tus txiv ntxawm no nws yuav mus tua ntses ces kuv txawm hais rau nws hais tias cia kuv mus thiab vim tias kuv xav xav pom li. Nws hais rau kuv hais tias nyob twj ywm rau qhov hais tias nws mus kwv hav dej xwb ces tsam ib pliag kuv tsis txawj mus kev es kuv mus ua ntses khiav tag lawm. Kuv xav xav mus ces kuv taij taij nws, ces thaum no nws thiaj kam coj kuv mus. Kuv tus me nyuam nus yau kuv los nws kuj xav mus thiab, ces nws kuj taij taij, ces thaum no txiv ntxawm coj wb ob leeg mus. Peb tus txiv ntxawm mus ua ntej nqa rab riam, nqa ib lub teeb, ho wb ib nus muag ces wb nqa lub kais hwj thiab wb nqa ib lub teeb, wb lawv nws qab. Thaum no nws tua tau ntses, nws muab ntses pov los rau wb, wb mam muab tso hauv lub kais hwj. Qhov no yog ib qho uas kuv nco tau zoo tshaj plaws nyob rau lub xyoo ntawd. Peb ua li ntawd tau ib ntus rov qab txog lub caij kawm ntawv. Ces xyoo no kuv twb kawm ntawv nyob rau hoob tsib lawm. Kuv rov qab los kawm ntawv nyob rau tim zos no, ces kuv niam thiab tus txiv ntxawm thiab kuv ob tug kwv nkawd nyob rau tim teb. Ces los txog ntua rau lub caij uas tab tom yuav hlais nplej ntawd. Thaum ntawd peb nyob rau tod, lub caij ntawd peb kuj mus ua ib co teb zaub nyob ze ze ntawm tus ntug dej Nab Khuam thiab. Thaum ntawd peb ua peb cov zaub ces peb cov zaub kuj loj loj tsis tsawv zoo nte noj lawm. Nyob rau txhua txhua hnub, thaum uas kuv mus kawm ntawv los txog ntua ces yeej nqa kiag ib lub thoob ywg zaub thiab ib lub thoob dub me, nqa coj mus ywg cov zaub ntawd es thiaj li tau zaub los noj. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tab tom txog rau lub caij yuav hlais nplej ntawd, ces kuv niam thiab tus txiv ntxawm nrog rau kuv ob tug kwv tseem los tim teb los. Ces muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv los kuv nqa lub thoob mus ywg zaub lawm. Kuv ywg zaub tag kuv rov qab los rau pem tsev no. Thaum kuv los txog ntua rau nraum zoov, txawm hnov kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd sib sib ceg tas zog. Thaum no ces kuv thiaj li mus rau hauv tsev, pom kuv pog thiab peb txiv tshiab tus ntxhais nyob rau ntawd thiab. Kuv txawm muab ob lub thoob ywg zaub tso rau pem qab txeem, ces kuv nyuam qhuav sawv zoj xwb, peb txiv tshiab zaum rau ntawm lub txaj qhua thiab txawm taw tes nkis dub nciab tuaj mus cem kuv hais tias, Niam, koj sim saib seb tus ntxhais no es loj li loj, es tub nkeeg li tub nkeeg, twb ua tsis tau ib pluag mov noj li, es thaum twg thaum twg los tos kuv tus ntxhais ua peb thiaj tau noj xwb. Es tus ntxhais no loj li loj, tub nkeeg npaum no, es puas tsim nyog pub mov rau noj lawm? Thaum no ces kuv pog thiaj hais rau txiv tshiab hais tias, Txhob hais li koj, koj twb tsis nyob hauv tsev, koj twb tsis paub. Koj es mus li mus xwb, txog caij noj mam los noj. Koj twb tsis paub hais tias tus twg yog tus ua. Kuv yog tus nyob hauv tsev no, kuv yog tus ntsia ntsoov, yeej yog tus ntxhais no ua rau peb noj peb haus xwb. Koj tsis paub koj txhob hais tsam tej me nyuam tu siab. Thaum no peb txiv tshiab cem cem kuv li ntawd ces kuv tu tu siab thiab. Kuv thiaj li khiav mus nyob rau nram peb qab tsib taug, muaj peb tsob xyoob loj loj tas zog nyob rau nram thiab ib tug kwj ha. Kuv mus zaum rau nram ces kuv nim xav zoj hais tias niaj hnub no es kuv txiv nyob rau qhov twg? Es yog hais tias kuv txiv tseem nyob ces ntshe kuv txiv twb tsis cem kuv li. Es ua cas yus twb khwv tag npaum los luag tseem cem tag npaum thiab? Es kuv txiv nyob rau qhov twg, kuv yuav mus nrog kuv txiv nyob. Kuv tu tu siab tas zog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Zaum no yog zaum uas kuv nco ntsoov dhau kuv lub neej los mus laus li no. Ces lub sij hawm ntawd twb yuav txog lub sij hawm tsaus ntuj, Ces ib me chim kuv niam mam li tuaj mus nrhiav kuv. Kuv niam hu hu kuv tas zog, kuv thiaj teb kuv niam. Kuv teb kuv niam ces kuv niam thiaj li los ntawm kuv. Kuv niam los pom kuv quaj quaj, ces kuv niam los plhws kuv taub hau thiab. Kuv niam los plhws kuv taub hau, kuv niam hais tias, txhob tu siab rau koj txiv, koj txiv niag tsis txawj hais lus, es txawm hais tau zoo li cas los xob xav li cas, twb tshuav koj niam, koj niam tseem hlub hlub koj, es rov qab mus tsev. Kuv niam tuaj hais li ntawd rau kuv, ces kuv thiaj li so kua muag nrog kuv niam rov qab los tsev. Txij thaum ntawd los ces peb txiv tshiab txawm coj txawv txawv thiab pib ua phem rau kuv niam peb. Lawv ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, cov mob xav los mus yuav tu siab ua luaj. Yus twb txom txom nyem ua ua ntsuag, yus twb xav hais tias zaum no twb muaj txiv los mus hlub yus lawm no los yus twb tsis yog luag yug, es luag twb tsis hlub. Yus niam ua zoo npaum twg los luag twb tsis pom li os, es nej puas xav li ntawd thiab? Lub neej nkauj ntsuag ntu ob kuv yuav muab hais los tso li no, es peb mam li tos mloog dua nyob rau ntu peb nawb.